Elementos de la Policía Municipal de Querétaro y de la Fiscalía General del Estado se movilizaron a la calle 4 de la colonia Bosques de la Hacienda, en donde fue localizado el cuerpo sin vida de un hombre. Aparentemente la persona vivía en situación de calle y habría sido localizada al interior de un terreno baldío. La zona fue acordonada por elementos de la Policía Municipal, mientras servicios periciales realizan las diligencias correspondientes y el levantamiento del cuerpo. Cabe hacer mención que, de acuerdo a las autoridades, no presenta huellas de violencia.